Kasta la ti biag! Ket ita, adtoy ti pakasaritaan a naadaw iti pagsasao a kunana, "Naragsak ti pamilia no responsable ti ama." Tampok ditoy programatayo, Kasta la ti Biag! Ania metten ti kastoy a biag, Pedro lakay? Paskuan, ngem awan pay maigatang iti regalo koma para kadagiti annakta. Kay, ania koma iti sangitam dita? Maasianak ngarud kadakuada. Gapu ta pimpimanda met lakay. Awan man la naawatda a regalo. Saan a kasla kadagiti annak ni Panyang a nagadu a regalo ti naawatda. Ay, ket kasta la ti biag, a. No dadduma, adda maawatmo a regalo. No dadduma, awan. Kasta la ti biag, baket. Dayta la ti ammom met nga ibaga. Kasta la ti biag, kasta la ti biag. Makauman dayta a sangkabalikasmo. Ay, ket pudno met. Kasta la talaga ti biag, baket. Kasano met ngamin a maigatangak dagiti annakta iti regaloda, ket awan met igatangko? Ta kasano met ngamin, awan met trabaho? Dika kadi agdanag, baket. Mangsapulakto iti trabahok. Kaanonto pay? Ay na, mangsapulakto, a. Ay, wen gayam, baket. Inka man ngarud isakduan ni Baket Tinang, ta tangdanannaka kano. Ania? Siak? Di pay la sika, ta awan met kukuam. Umay ngarud ni Pare Jimmy inton madamdama ket agbilliard kami. Oo, dayta la ti ub-obraem iti inaldaw, ti agbilliard. Talagi din. Inka isakduan ni Nana Tinang. Isu pay ti tangdanmo kenkuana. Sige, Cora. Punnuem daytoy drum, wen? Wen, Nana. Ngem apay ngamin a sika ti agsakdo? Apay a saan a ni lakaymo? Ket isu met ti kunak a tangdanak koma. Agbilliardta kano ken ni Jimmy, Nana. Ay, anian? Sige, Nana. Rugiakon ti agsakdo idiay ubbog tapno mapunno a dagus toy drumyo. Merry Christmas, Edna! Nagmayat a maipatpatangata nga sonata a Christmas song. Merry Christmas, Ading Edna, beautiful! Merry Christmas met kadakayo a dua, Manong Jimmy, Manong Pedro. Oh, ania ti gatangenyo, Manong Jimmy, Manong Pedro? Saankami a gumatang, Edna. No di ket, umutang ni Pare Pedro iti arak ken pulutanmi. Nagpintaska a talaga, Edna. Ay na, no awan la koma ti asawak, inaremkan. Ay. Ay, sika met, Manong Pedro. Sige, pautanganka. Uy, dayta man, Edna. Talaga a napintaska. Ay, no awan asawak, talaga nga armenka kayat, Edna. Wenen, didakon patiray-okan. Mabiit laeng a, ta mangalaak iti arak ken pulutan. Ay, sika met gayam dayta sarsarunwek a magmagna, Panyang. Sadino ti papanam ta nakapelleska met? Innak man makitienda, gumatangak iti pang-Noche Buena. Ay, imbagka pay a. Ta adda pang-Noche Buenayo. Ngem dakami, ay, awan a pulos. O, di, umaykayo lattan idiay balay. Kababain met a, Panyang. Agurayka. Idi pay la agsapa a nakitaka nga agsaksakdo. Namin-anokan a nagsubli-subli. Dika kadi mabambannog? Insakdoak ngamin ni Nana Tinang. Kalpasanna, nagpasakdo met ni Nana Bekang. Kabaelam? Ikarkarigatak a. Ta awan met sabali a pakiteggedak ita. Ngem siak, diak kabaelan ti agsusuon iti timba. Ken diak kabaelan ti agawit iti nadagsen. Imbag kenka a ta kabaelam. Ikarkarigatak, Panyang, ngamin kasapulan nga aramidek. Ta no diak aramiden, matay met iti bisin dagiti annakko. Ay, agyamanak. Nakagatangakon iti bagas ken sidaen. Bakay! Nangabakak iti billiard. Ay, agkanka man. Ay, check! Dinak man agkan sika. Agat-arakka. Di baket met? Nakainumak laeng met, a. Naginumkami ngamin ken ni Pare Jimmy, kabayatan ti panagbilliardmi. Dayta lattan ti ammom nga aramiden. Awan met maitulongna dayta iti pamiliam. Ay-ayam laeng met. Saan a bale, ta saan met a sugal. Ket dayta lattan agay-ayam iti billiard ti kukuemon. Makagatang kadi dayta iti bagas wenno sidaen? Saan a bale, a? Ta adda met dayta ginatangmo a bagas ken sidaen, baket. Ay, Pedro, no dika pay la agbalbaliw, talaga nga isublikan ken ni tatangmo. Di awanen ti asawam no isublinak ken ni tatangko? Ay, uray awanen asawak no sadutto pay met la kas kenka. Unay la ket ni baketkon aya. Dika kadi agung-unget ta ni Paskuan. Ay, nalakay aya, kasano a diak agunget ket awan pay panagpursigim. Dimo pampanunoten no agbisin dagiti annakmo. Nalaki din. Aglutokan, baket. Ta mangantayon. Ay, mabisinakon. Aw, Pedro. Ania ngay ti lutuenyo para iti Noche Buenayo? Ay, awan ngarud, Tatang. Sika man, no adda iyegmo a lutuenmi, awan met igatangmi. Kasano ngamin nga adda igatangmo, ket dika met agtrabaho? Awan ngarud ti pagtrabahuan. Kasano ket dika met agsapul? Ni met baketmo ti agsapsapul para iti kanenyo. Saan a bale a ta kabaelanna met. Ay na, Pedro! Siak ti mababain iti kinasadutmo. Iresponsableka nga ama. Saanak met a kasta nga amam. Ngem apay a kastaka? Mangsermonkay man a kunakon. Paskua ita, Tatang! Paskua! Laglagipem daytoy nga ibagak kenka, Pedro. Naragsak ti pamilia no responsable ti ama. Imulam dayta iti panunotmo, Pedro! Pare Pedro, adda kadi arakmo dita? Agsiatta man. Awan arakko, Pare Jimmy. Sayang. Agsiatta koma. Kabayatan ti panagbilliardta ditoy paraanganyo. Ay, sige. Ibaonko ti anakko nga umutang iti arak ken pulutan idiay istor ni Edna. Sige man, pare. Sigurado a pautangannata daydiay. Ta kursunadanakansa met. Ay, gagangay, a. Ta natarek ngarud a tao. Nasaysayaat no sika a mismo ti mapan umutang, pare. Ta sigurado nga ikkannaka. Nabartekakon, Pare Pedro. Aw. Apay nga nabartekka? Siak, saan pay met. Saanka a nabartek, pare? Inta man ngarud idiay istor ni Edna. Ni Edna? Intan, pare, ta iyaremka man. Agbagaykayo ket a dua. Napintas ni Edna, ket nataerka met. Wen a, nataerak a talaga. Ala, inta man ngarud armen ni Edna, pare. Ta asawaek man. Yan! Ne, nabartekkayo a dua, Manong Pedro, Manong Jimmy. Ammom kadi, Edna. Talaga, kursunadanakan ni Pedro. Ha? Oh, wen, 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 Edna. Agustuak a talaga kenka. Ne, ania kadi ti sasawem, Manong Pedro? Ay, agamidkayo ketdin, ta nabartekkayo. Nagpintaska talaga, Edna. Inagkam ti bibigko! Bastos! Annay ko! Annay, annay. Annay. Awan, Pedro. Tinungpanakan ni Edna. Idarumkayo! Bastoskayo! Awanen bibiangko kenka, Pedro. Ala, agawidkan idiay ayan ni tatangmo, ta saandakan a kasapulan ditoy balay. Inagkam ni Edna gapu ta nabartekka. Ania ngay ita? Pagmultaendakan. Sorry, baket. Kasta la ti biag, a. Taoak laeng nga agkammali. Ay, dimo irason dayta, Pedro. Ta talaga nga awan manaknakemmo. Ala, pumanawkan ditoy balay. Ha? Ay, papanawennak, baket. Apay ngay? Agawidkan idiay balay ni tatangmo, Pedro! Gapu ta awan met laeng serbim a padre de pamilia! Kua, baket, Pascuan. Noche Buenanto inton rabiin. Ita papanawennak? Ay, basta pumanawkan! Saanak a naragsak nga ag-Noche Buena no makitkitaka! Adtoy ti pansit ken salad, Cora. Imbag la mainayon a pagsasanguanyo inton Noche Buena. Idissokon ditoy lamisaanyo, a. Agyamanak, Panyang. Kinadok ti nagluto tapno maikkanka. Ay, ken innak pay mangala iti dadduma a linutok. Alla, agyamanak a Panyang. Ay na, imbagka pay. Makitak ti ragsak dita rupam. Ay na, Cora. Kasta la ti biag a. Agragsaktayo met. Saan a pasig a parikut ti pampanunoten. Naragsakka a, gapu ta responsable ni lakaymo. Dayta met ti pagyamanak, Cora. Ngem talaga a manakem ni lakayko. Nagaget nga agtrabaho, ta dina kayat nga agbisinkami a pamiliana. Ken dina kayat nga agbalinak a kas kenka. Ha? A sika ti agtrabtrabaho. Idinto ta adda met ni lakaymo. Ay na, dayta ngarud, Panyang. Ta nagmalasak unay iti asawa a natumpongak. Kasta la ti biag, Cora. Ket ammok nga agbalbaliwto met laeng ni lakaymo. Panyang. Ala, dika agsangit. Dimon panunoten ni lakaymo. Agragsakka ketdi, Cora. Madi ti kanayon nga agkonsumision. Madadael ti kinapintasmo. Aw, sadino ngarud ita ti pangalaam iti pagmultam gapu iti kinadursokmo? Awan ngarud, Tatang. Ay, pangaasiyo man, Tatang. Ta dakayon ti agbayad iti multak. Saan a bale ta bayadakto. Mangsapulak iti panggedak kalpasan ti Paskua. Ay, unayen ti kasta nga aramidmo, Pedro. Mangibabainka. Kua, Tatang. Sige. Pabulodanka iti pagmultam. Ngem, nasken nga agtrabahoka tapno mabayadannak. Wen, Tatang. Agbalbaliwkan no napateg kenka ti pamiliam. Ay na, nagmayat ta maipatpatangatang a Christmas song, annakko. Nanang. Ala, annakko. Mangantayo. Adu ti pagsasanguantayo ita a Noche Buena. Adda pay ginatangko a lechon manok. Ken adu pay ti inted ni Antiyo Panyang a pansit, salad, barbecue, cake ken spaghetti. Nanang, ayan ni Tatang? Wen ngarud, Nanang. Datayo kadi la a tallo ti ag-Noche Buena? Wen, annakko. Nanang. Maymayat koma no adda ni Tatang. Kasla ngamin saan a naragsak no datayo laeng. Ha? Ha? Ay, siakon ti mangilukat, Nanang. Amangan no ni Tatang daytan. Ha? Tatang? Lolo? Merry Christmas, anak. Merry Christmas, apok. Merry Christmas, Tatang! Lolo! Nagmayat ta kanta ti Paskua a maipatpatukar dita radioyo, Cora. Isu a rumbeng a danggayantayo met iti ragsak. Kasano met ngamin, Tatang? Dayta anakyo, irresponsable, isu a pinapanawko. Baket, ikarik, agbalbaliwakon. Ikarik a talaga. Laglagipem a kanayon ta imbagak kenka, Pedro. Naragsak ti pamilia no responsable ti ama. Wen, Tatang. Sige, ikkak iti sabali pay a gundaway ni Pedro, Tatang. Ta no saan latta nga agbalbaliw, talaga a sinaakon. Maawatanka, Cora. No apay a kasta ti saom. Ta talaga met ngamin nga irresponsable ni Pedro. Isu a sika, Pedro, pangngaasim, ta panunotem dagiti annakmo. Uray irresponsableka nga amada, ngem sapulendaka latta ita a Noche Buena. Naragragsak kano no addaka. Apay, dika kadi makonsensia? Napategka kadakuada, ngem saanda a napateg kenka, ha, Pedro? Ha? Ay, Sorry, annakko, a? Ikarik, agbalbaliwakon. Dikay agdanag. Ta no addanton trabahok, igatangankayonto iti napintas a badoyo. Ay, thank you, Tatang. Thank you, Tatang. Pakawanennak met, baket. Ikarik, agbalbaliwak a talagan. Sige. Napakawankan, lakay. Agyamanak, baket. Ay. No, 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 ay na, ay na, ay na, ay na. Dinak arakupen iti nairutan. O ala, ania pay laeng ti ar-aramidentayo? Mangantayon a. Ta nay, nagadu toy insaganayo a makan. Wen, Tatang. Sige, selebrarantayo ti Noche Buena. Pare Pedro, agbilyarta manen ditoy paraanganyo. Adda awitko nga arak ken pulutan. Ay, kua, pare. Saanen. Ha? Diak kayat ti ma-hangover. Adda trabahok inton bigat idiay ili. Aya, addan trabahom? Wen, pare. Ne, masdaawak a. Kunak man no ni baketmo ti agtrabaho para kenka. Nagbalbaliwakon, pare. Aya? Isu a sika, agbalbaliwka metten. Ta husto ti kuna ni tatangko, pare. A kunana, naragsak ti pamilia no responsable ti ama. Ha? Agpadata laeng a konsumision ti asawada, pare. Isu nga agbalbaliwkan. Iti kasta, agbalin met a naragsak ti pamiliam. Agbalbaliwtan, pare. Agbalinta koman a responsable tapno naragsak ti pamilia ti tunggal maysa kadata. Ditan, gagayyem, ti naggibusan ti pakasaritaantayo ita a naadaw iti pagsasao a kunana, naragsak ti pamilia no responsable ti ama. Tampok ditoy programatayo, Kasta La ti Biag! Insurat para iti radio ni Virgie Peclay ken iti met direksion ni Teresa Calay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Maysa pay a sagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, Kasta La ti Biag! Agyamankami iti inkay panangtarabay.